Tolmin Idrija in Domžale ima sil stare, je naslednji pri žogli. Bravo! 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 Poskušal ekipo Tolmina Idrije obdržati. Bravo! Ajde, tega pomagam. Bravo, Guti! Zelo zanesljivo. To, ajde, gremo! Sebastian Lisjak bo poskusil izid izenačiti. Še enkrat Andrašo Vučec. Bravo, bravo. Nobenih težav nima Andraš. Bravo, bravo. Dobar je. Zelo blizu. Od izvajalcev ne pogreši, ne bomo dobili zmagovalca. Bravo. Evo žak. Andrašo Vučec suveren. Sebastian Lisjak.